Czy jedzenie przed snem daje koszmary? Żeby się tego dowiedzieć, spróbuję 3 różne przekąski na 3 noce, żeby zobaczyć, czy coś się wydarzy. Pierwsza noc, czekolada. Może spowodować koszmary, bo posiada takie coś jak teobromina, która stymuluje układ nerwowy, co potencjalnie prowadzi do niepokoju przed snem. Po zjedzeniu czekolady umyłem zęby i przygotowałem się do snu. I w końcu zasnąłem. Ale mimo częstego przewracania się z boku na bok, na szczęście koszmarów brak. Ale może druga noc będzie inna. Teraz chipsy. Po niezłej przekąsce poszedłem spać oglądając Karola z Dębę, ale ta noc była trochę inna, bo jedyne co pamiętałem to, że byłem w cyrku i wbiliście 200 000 subów, ale po chwili zorientowałem się. Miałem strasznie dziwny sen, ale bez koszmaru. Ale na ostatnią noc może zadziała ser i po zjedzeniu 3 plasterków sera... Dobra, więcej już nie mogę. Poszedłem spać i po długiej nocy ku mojemu zaskoczeniu... Wciąż brak koszmarów.